Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Fuloni Hemrong Rang along APA Chelsea Song Pen Krungjing Sayamai Kepadupon. Chitini Paikrep Ho Arni All Party Hills Leader Conference Matiti Hekpen APA Chelsea Song Pen Krungjing Sayamai Peduponsi Central Committee Pen Jai Kathar Bikram Hanse Lapen Kursing Timongatum Sitami Chetong Dunsi K Rang Nangji Lapen Re-election Padovek Nangji Pusi Labangswa Amai Long Chethanchimun Pedupon. APA Chelsea Mai Pujai Kathar Kaningje Ponke Inglong Asoka Lidet Abang Pu Ajit Deyapan Deputy Speaker Arpu Kepek Ponke Ning Ing Samse Pusi Pherangke Athengno Ningje Pon. Lapen Bikram Hanse Pensi Tame Pherangke Athengno Kaningje Ponke Nilitum APA Chelsea Song Aphanke Non Kebangje Apora Hutke Nang Hai Un Elo Jakong Dobom Tanglo Lapen Kedam Tang Arni Phuloni Constituency Along Pen Inot Bang Hiniatum BJP Kidun Puke Lake Ahoktet Kidun Kalilang Pusi Pherangke Athengno APA Chelsea Central Committee Atum Pen Ningje Pon. Fuloni Pen Uro Ningki Kathar, KARBI ANGLONG News. Lapdak pini Fuloni MSC constituency yang bong CC committee nilitum pini ako pangtang tuwoi le la pangtang tuwoi ya fansi meeting pini do. Tela nangli pen puthak la hemprek puthak ko PC pui la. Hemprek ke nilitum ke hemprek ke hang vek nang polasi ke klembo ibom le. APA Chelsea ke kapin ke seng mata hemprek ke hang fansi APA Chelsea ke seng. Tela BJP tumla hemprek kanige bom tik la so puthak nangli tum PC pui. BJP tum hala alang litum mangela election ke haya fan muni da tum fan kapilura a vote ke long ya fan se alang litum ke hemprek ke hang alang ninge chot. Atema alang litum BJP tum high command tum ke sapta alang litum ban paniye long leke karbi tum ang bom sine chot harong betesi hala tum juta memorandum anta bang prime minister da deng de dat kente Intela Ajit de Phana Deputy Speaker Pipon that autonomous concern ko PC pui. Ajit alang like schedule tribe amunik kali six schedule amunik kali alang like Jethana ling seta election anda thur long le vote ta ki pilong le det nang ya bang alang li phan si deputy chairman ke pek ke la ke ni litum ke kroi kri la ke ni tum che don dun de La so aputhak ke Pipon that non e prang ke wang long ka che song pon padupon na. Ni litum la phan det chot kalilo do lo hala akaprek Pawan Kumar Rai mani ni tum phanta alang litum phanta election pithur det ke di lakadu e phan ka che song yesi ni litum la angdeng pihini angdeng so troxy pen aron silam nangi pu ibom lo Manja Forest Range ke Parlopon, Chitini Paikrek ke Thom Ajo, Langmili along ihum document ke chokte sangti ke roi atra, kaheno dak ajok adim along pen ponlong le ako, Forest asai ki atum le dunsi nep ing nang dunlo. Lapen puthot labang so sangti atra kachilong jia phan suri ing koira pho nang pinangji pusi ACF Bikram rong pipen ke hang pon pu alam nang klang lapen sika suri ing kora pho atangka langmili beat officer Renuka terang pi arideng pidet anta asangti chilong le manja ACF Bikram rong pi ahemsi sangti thok dam nang lap lapen ki manja ACF Bikram rong pi ke lason ke hang tap asangti pen loksi ahemta kachi kimlo puta sen moholdar probin rong pi ahim pen pachini pon Lapen keda lason documents ke chokchi dopik bonda MAC EM adon arap pinak aphan ke nepne puta jongpon lapen ke lahai asangti revenue atangka ke forest sai khia tumsi panglim lap KARBI ANGLONG Autonomous Council along revenue palele puta sen moholdar probin rong pipen pachini pon news desk report KARBI ANGLONG News ya posip khanang kong mate belo nilitung lada dang mili along sangti chosan bom lo chosan bom pen nitum gari ekta ke hinukak ajok ihum bang damune der lo ma laso gari damune der ajok mane nitum gari la tuar aku munai tu pen aku nitum bang gari nang ulai lo tuar an ama thik rinuka bai doang lo nang nep cek lo nang nep lo ni tumbang ako la jo bang pupu lo gari bang da baido bang na wan pida lo isia office lo aman ni tumbang ta da prang chedam lo sar ni tum la son lo ni tum gari bang nang lo wek ta lo isia sar bang nang lo pai la ke direct kut pothai dak ko
kod ni tum tok ela jara lo pula ko ni tum da chewang rup lo ko DFO office long da chedam thu lo non ma nang tum chedam thu no ada sarpu long da damo sarpu pen damo pura ko sarpu office che along ke wang thu lo lata sarpu bang da bang che tong te apian bang ke ni tung ye pothai lo pula ko ni tum da un elo po bang kud pothai lo po join ni lo he ama hem chedam thu rup lo hem dam lo nang ko lo non ma poisa bang na hang lo he Malo pesa nang hang ke. poisa suring ko ra po Kumalo nang hang ke. poisa bang siap si na hang lo ACM mane kalau bang lah. bikrom rong pi Bikram rong pisi tangka nang hang. laso poisa na hang da penta ako laso gari ni tum bang pulo la poisa ke bitang da lo ko laso sang ki bang ke ni tum chujodam long po bon sang ki da chujodam long le las ako sang ti gari ta ako mithang hem si direct nang pathok sang ti nang thok there ke posi nang tum man nang ke res ko pilo nang tum pang le ande itu mang ke sa la gari nang lo po buda nang tham the ason ta kha ni tum de le kagos ke chok che du kali kagos chok chi bang du Kumama lo dak ke do kagos se chok chiang bong. kagos se chok chi ke da ke lion sa dum ta chok chila inke sukur tum ta andhuni dum da chok chi inte hala tum bang ke pur bom ni tum phan ali rai ma no jornang lagi ya le ni tum phan bang ke churi hala tum hama bachuna ya lo Dokumen ke chok sepen gari ke lupa ke sonang di sini dong. documents ke chok chi ben gari lukot bang ke lasono saro mane ani sihat hum thom net bang ke hala ani si bang ke 40000 en lo hala bang ke agari posa en det kan agari da sangti da bachu jodam lo andhuni dum han bon la tum tum phan bang ke bachu jodam long lo hum thom net lo 40000 pe luplot lo ni tumbang ke 40000 kali la poisa pidiata agari ta khali gari jang thuanda hala isi hai bhan ke pali ji phanta ave Tangka koan ha ke pi ke. suring ko rapo Komari ding se tangka pi. laso poisa nang ke en bang gang ke rinuka Renuka ke komal. ke da lang mili lo in charge lo Aku rupi glori ni kau kan? rinuka terang Sangti ko marhen si thok idam ha? sang ti ke thok dam bang ke lage siap Mai siap iglo. da man jai siap Amen. krom rong From rong pi. Di posi ahem thok dam nang kok lo. lake akai ta bang wang sang ki ke hang khap pen lok sila hem chikim ke lage tang ti hang pen lok sila hem chiki ako lahai forest dumbang isi lampu damlo bote hadi garian ta dami anda la tum si vek lavlo ni tum pudam de hai ala cm sar bond ho pulo ni tum la kroilo to pulo ni tum da ti kroidu ne to pipo se consider winu le det ma pudo tang tela bangke alang tum gari motor china me de polo alang tum dili hor ok na ta rinuka office lam ta hora boye bu hora bong boye bu na sila so revinu le la ala non bang ni tum has nang panu lalu hai Bukan bubam lah. Dokumen chok sepen pe lupa ko gari ya reklama bang ko men sini. la an bang chini agari bikok lo nes arni bang ko puthos arni la so gari lo ang thika gari bang da ajo wang da lo ajo ma compromise ma luk lo ili tumanda nang dun Tangka ke en gari sini. la i gang thik hang poisa bang en Ang tik pi kur lo. ang thik tisu Ang tik tu so. Pineri mission pilo lah. la tum bang ke relation mane la son ala punu yem ta pua true band hani tum bang yem gali det mate mane ni tum pham bang nang lang ko da jalo Na ala umor tisu hai na las nang litungi puji pu bang ke EM amor tu so ke do kok pena jok si. Hala ali chu en si ang thiga bang ke sang ti pu da padam re lo. Pon re lo. Lason lo. bang kagos bang oke pulo tang te kopi po se ajo ne tu check ma wala mang ne tum bang kagos cho oke tum hantan checking da ampo ni tu kagos chok et tu po checking wang i bote mesin je patu sirak rak da diti kagos ki chok tang tang sona kagos chok ma puyalo ni tum Ta mis analo sini sang ti pur dan ta sang ti pur ke mesin pe nai silu bu. mesin lo pak ta riben bang pu bang wala Jitini Paikre Po Arni Phuloni Harmon Club along Phuloni Press Club Kesengpon. Phuloni along penangan Arni Kiding Pen Phuloni Press Club Sengpon Nangji Pumang Ponsi. Phuloni along Perangke Abidung Atum Chingrum Ponsi. Jitini Paikre Po Arni Phuloni Harmon Club Asai Hem Phuloni Press Club Sengponsi. Mepu Biren Gwala Kongchon Bang Indrojet Rongphar Atuma Phansi Phuloni Press Club along Arpu Pekponlu.
Labang soke sengamayalong District Press Club ahin pen Meipu Digonto Teron Kongchunbang Danielson Be lapen Orun Lake Thiatum Sitami Chetong Dunsi RD Doklong pen Fuloni along Perangke Klembang Atumapan mesen alam the Than Tekang si Ing Samjin pen Pachun Ponlu Fuloni pen Orun ing Tigathar KARBI ANGLONG News আজি ফুলনি প্ৰেছ ক্লাব গঠন কৰা এইটো আমি ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেছ ক্লাব হৈ পৰা আহিখিনি ইয়াত উপস্থিত হৈছে এজ এ গেষ্ট আৰু আমি ভাল লাগিছে ডিষ্ট্ৰিক্ট ফুলনি প্ৰেছ ক্লাব গঠন কৰাটো আৰু এইটো ছেপ্টেম্বৰ 15 তাৰিখটো ফুলনি ৰাইজৰ কাৰণে এইটো এটা হিষ্টৰিক বুলি ক'ব লাগিব হিষ্টৰিক ডে বুলি ক'ব লাগিব আৰু আমি সবে আলোচনা কৰিখিনি প্ৰেসিডেন্ট হিসাবে আমার সিনিয়র মোস্ট ফুলনি কনস্টিটুয়েন্সির সিনিয়র মোস্ট সাংবাদিক জার্নালিস্ট হয় আমি বীরেন গোলাপকে প্রেসিডেন্ট সভাপতি চয়েস করেছে তারপাছত আমার ইন্দ্রজিৎ রংফার তেখেতক আমি সম্পাদক জেনারেল সেক্রেটারি হিসাবত মানে চয়েস করেছে আর ইন ফিউচার ভবিষ্যৎ আমি ডিস্ট্রিক্ট প্রেস ক্লাব হৈ পৰা যিকোনো প্ৰবলেমছ হয় আমি সহায় কৰিব কাৰণে আমি মানে ৰেডি হৈছে আচ্ছা কাৰ্যসূচী কেনেকুৱা ধৰণৰ আছিল আৰু ফুলনি প্ৰেছ ক্লাবটো গঠন হৈছে ইতিমধ্যে তেওঁলোকৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট ওচৰ বা তেওঁলোকৰ কেনেকুৱা ধৰণৰ কাৰ্যসূচী হাতত ল'ব ফুলনি প্ৰেছ ক্লাব হৈ আমি ডিস্ট্রিক্ট প্রেস ক্লাব আন্ডাৰতে থাকিব তেওঁলোকে গতিকে আমি ফুলনি প্ৰেছ Sodricho Youth Club Pentepatur Piponsi Arnisia Farman Volleyball Championship Kepathupon. Chitini Paikribli Arni Bukajan Ele Angkang Mate Bukajan Rong So Pipen Kache Koinot KARBI ANGLONG Kethenai Sodricho Arong Pathua Klamalong Sodricho Youth Club Atumpen Chepatur Piponsi Arnisia Farman Volleyball Tournament Championship Pathuponlu. Ada porphai nerkep aporpen Sodricho Arong Rongasar Anon Kiling Ari Dengpen Kapathu Ponje Aphan Ingpu Ponse Amrajan VC Phulbari VC Angbong Pethuponlu. Lason si pinangan atimpen pathu ponbom Sodricho Youth Club atumta semi-final dedon chotlo. Arnikang sam aporahut final match ke pathu ponalong KARBI ANGLONG Autonomous Council Dipu Medical EM Surjo Rongphar Ari Dengpen Ingpu Ponsi Sarihajan VC Amrajan VC Angbongsi Ing Tangkring Chedan Ponlu. Sonsi Amrajan VC atim asap ke thek muchot ajok first anong e chepalong ponlu. Labangso Volleyball Tournament Championship ke pathu ponalong alohi sarpo aman pen KARBI ANGLONG Autonomous Council Dipu Medical EM Surjo Rongphar Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar Bukajan Municipal Vice Chairman Sundar Inti Sodricho Arong Rongasar Anon Kiling Social Worker Sar Longteron ke hai terang atum pen chenglok Rongasor atum Chetong Dunsi Aliralon Pidun Bukajan pen Sar Kurube KARBI ANGLONG News dapat nitum baji ner captain khela pangcheng kono si khelabom pen dom baji pho ansi nitum baji kono asu ka khelalong isi nin karong alam bang kela pison lo litum borjanang kanglong yam sar surjorong thak alang listame dak litum long nang chitong pen RD nang pidun asuna taksi borjana BDC chairman Hai Sir Sunaram Singh alang list kami ng Chitong Dun Lapian Lasuna Taxi Bukajan Municipal Board Sir Sundarim T alang list kami ng Chitong Dun Lasuna Taxi ako Niltum Sodricho Arong Long Gambura Anon Kiling alang list kami ng Chitong Dun Lasi Kapajutsi Mati Angtung Kiti Hut Niltum Final Kili Dun Labang ke Serihajam isi Surajan Volleyball Committee lapen Amrajan Volleyball Committee alang itu mangbong si final bang ke pathupon lo lasu kapathupon lo nanat hin tak ke thek party ka jok aprang si ke Surajan FC si hailo first inning bang ke tapi second inning bang ke Amrajan FC tum si haithulo lapen api thu bang ke pachiting party ka jok ke boket Amrajan Manipuri tum si final angkung bangalang itum si haipuno dabang so final ki haipuno long itum aching hon Sir Sunaram Singh Narsi no east kami pi pajer puno athe itum borjan yam Sir Surjo rong thar bangki asai do ko masi alangli bangki itum panang chingki chithan tikang masi alangli bangki abhaj kami dilo isi
ini nilitum la bangso youth club pen la nilitum ma team lo la club la an ke nilitum so richo youth office bearer pen lok member pen lo alang nilitum stame nilitum long la pan nang cipat dudul am cuci udap pen cuci jun je pen nilitum ka cipat dudul pen nilitum la so asai dapat cun ke kalong alang nilitum or nang ki jun ke alang nilitum ma stame nili ning aplong ka nilitum team so richo youth club a team na fans kami churu partik lapen namitum sitame labang so channel nang ken pen KARBI ANGLONG pan kapaklang pen alam nitum sitame labsong asai deng pen KARBI ANGLONG aristo yang tum pan kapatua hin na same kapaprang un tek je pan labang so amises kaplang kontu si ning kesi ni bili sorricho youth club along secretary hoi pen ke lapan si namitum athing lo ni namitum channel athing lo an khan si